Karitasi kaunti ya Nyamira mwakilishi wa Basubati kurwase kaunti y'Umweshimiwa Jerusha Momanyi nikubona rogo sabago chia saba ibuli koene kyabuna nkobarenda bare abana babo chinga kechiga cy'omutumuko yigo mutambe bwerusa bane kyabuna kirabara cyekorenera kisemi cyaba somutinyo mutangani umwako gocha honyore mbara senchirerengia Mweshimiwa Momanyi nikoboga rogo sabago chia saba ibuli beneke bunango tumeka bare nibo yaba senchirerengia chinga kechiga cyo gochengero moyigo yoga bwesukuku hasekeribuna nigabaruko abago cyekorenera kisemi mutinyo mutangani umwako gocha honyore mbabwate kibesa cyo kubaira ase skuru na bego niga kwandra egati ya agenda tasobora ibwage siasa kaunti ya Nyamira muri kitopol kapokara na roboti rwa senchare wikira jinga kijiga bantu bagendete kuyariganya gucengera omuyiga we Christmas amuno mwako muya barai aho nigo bagendere ko bagwesoke nako baganiria amaya barai obango muno wesoke nako baganiria omugusi amaya mwakilishi wa Basubati kurwase kaunti ya Nyamira Basubati Jerusha Momanyi igo nabasabeire Christmas ikija ekere mogoshea na abande kerie keke mubwate muinyore nigo togosherekea ase engenchi okuburu kwa Yesu abande kere togosherekea nigo tokoenda kanisa tuagenda gusaba abande kere togosherekea nigo toko nabo murabe isiko mune familia abo murachama mune community ayonsi no gosherekea lakini ariko bayimisa rende tigatosherekea soko enda soko sasima ase chikanisa cheito titukolirikira abamo bagende musasine bali bakoira na batake kuragera muna korengana be bangire igo na inche na sangira amo naino na basabira amaya na saye bubu ya bwonsi abalende hoko nabo gekerekyo nigo Jerusha kaniri abo bali kwani kibuna nkorenda bara abana babo abo barasoma timoko nabo igo ko balita kurwase chimbu chimbe asagendere ko bagagusegeta umwane nyaruka gosikwa nako basemya abo bali kwani kibuna ngo basemya bale abana babo gwanja magimari bamenyerete naende kero togenderere tayo nimanyete abande mbaro abasali bono igana libaroche ngabana bachirenge bimwerere abana muna abana baita banyaruka ngo abana ngo turumigu bale sana. Nataka kuomba wazazi wakati huu mlinde watoto wenu vyema kwa sababu abana bale below 18 na abana bale vulnerable, they are not able to decide by themselves, so abaibuli ni muko decide renda abana batebye sebagwenete gutara baike batebye kibagwenete gukora nigo bigagende ko bagosemya abana kwene kibunangwe bwatokani baramo sagu chimbe ejo kiraturutumbe amagima abana n'ichinga kichiga che ogochengere meyiga yiga tomore isikagabu mwerende buya nande mwirana guchie school murabagima baiseke mose ko wena mugwata marito abana bamura murwa mugwata marwire mokagera ng'ebimo montoro muborera isi igakarire ko baraisi asikero monto akonyora kora tairu burwire Jerusha boigo nigagendere ko bagakubaboria abananji kwene kibunango chengera bale asenchera engia akonyuranga umwako gocha chisukuru nchikonyara kabachi kwigurwa asaba semerie kwehoroberia egurube yuo ontadi abana ngo igura bali chisukuru so kumukuragira mumanya na kimwagore ndagire ngana na ndi mumanya nkige gakalimambi ekera na mura shareke otiringe chibese cyaro cyo kwira umwana cukuru igo kuragira koro kuno gwa kawaida enda ne ndagira ne yenda teko ndagira ndoma yete tari tukolimera ache gotenga twisanikira igo rende ekerengo kire gintu kagenda nekerengo erinde mu prepare abana baitu buya nimaita matemo nacha asoke bwango iga abana baitu ba prepared bagende cukuru ekiagere chiseni na chichiragere nonyene bali balense kapisa mwana machani aite buya agenda kwenda iga na chisemi ocha konyachi onchoire family yao no muiburi no mweli oye ntogoro nigagendere ko bagagoteba una emirimo ya kolire nigo ya orokirie obuya asebanyara ko bakomochora ko ba umurayu kabiri minsi ya Kenya aserumbe yabo wakilishi baba Basubati yento kurengana munera atebire ne kyorokererie kiya igihugu kinage siasa yentaliranga nazi kunyara ko ba akogenda sebitambakiro binde ge siasa so nainche nabona aba surprised ekarona yani inkatwaro mogoko ulibugo kwego sanga kai na saa ndo tegasi yengo na gweta gukorera abantu aniekene abantu mbayeroche ande bagetebire igo nambiri na tu na beterankit namba 2 igo yangorogeti na am capable I can be able to do na hande kumbe no ko nyabantu nyawonte ina gendo bugabana abo baroche ng'omuntu oyo emirimo yaye na berachegere mukini yake so akirene muna mwamboria bugabana mbori keiro muntu boga tebanga mukungu tachio bugabana na bonko bori naenda sina ikerere bono tiga abantu bamanya ng'a
pressure eri bono yaikire ase nainche nkoyeteba ng'a let it be tigakebe omokungu will be one of the contenders naenda bari front line ase obogabana bwa Nyamira. Lakini ase bono gavana yaitire ororo abachumbe aba MCA ntobwate ribaga togokorera abantu baitemero for the next 2.5 years. Iginko reporteri getasene kya uwanjete kya Gatembe kuruga igaime ya kaunti ya Nyamira inche igonkuru kwa Polycarp Okara.